¿Qué tal, señores? Buenas tardes. El día de hoy nos tocó trabajar fuera de lo que es el taller. Tenemos el día de hoy una camioneta Ram 4000 modelo 2012, la cual el cliente nos las trajo porque presenta el siguiente fallo. En ocasiones le tarda en arrancar y dice que tiene pérdida de potencia al momento de querer acelerarla o desbocarla o hacer algún rebarse. Tiene lo que es pérdida de potencia. Le instalamos lo que es el equipo de diagnóstico Whitec y encontramos lo siguiente. Tiene códigos de falla relacionados con circuito de inyector de combustible del 1 al 8, ¿sale? Y también tenemos presente lo que es un código de falla, el P0306, que es relacionado con falla de encendido en el cilindro número 6, ¿vale? Esto es con relación a lo que es el falla de motor. Tenemos otros códigos relacionados con lo que es el módulo totalmente integrado, pero pues ahorita vamos a dejarlos en stand-by. Nos vamos a enfocar directamente a lo que es los códigos de falla y el fallo de lo que es el motor. Arrancamos la camioneta, por favor. Ok, aquí vamos a notar ahorita que lo que es los códigos que están almacenados se convierten todos en activos. Únicamente se queda pendiente lo que es el fallo de encendido en el cilindro número 6, porque pues bueno, se queda pendiente porque todavía no está completado su ciclo en lo que es el monitor, ¿sí? Ojo, aquí tenemos un dato muy importante que nos dijo el cliente, que previamente le cambiaron lo que es el driver del inyector. Posiblemente aquí esté repercutiendo esa parte. Nos vamos a lo que es monitores de OBD y vamos a tratar de detectar qué cilindro tiene falla de encendido actualmente. Ingresamos. Y aquí tenemos el cilindro número 6 que está marcando una falla, el contador. Aceleramos un poco el vehículo, le damos una acelerada constante y vemos cómo sube el contador de falla de encendido en el cilindro número 6. Le damos otro, por favor, y vemos que sigue subiendo, sigue incrementando el contador de falla de encendido en ese sensor. También aunado a eso tenemos un ruido. Nos damos cuenta, se escucha un ruido aquí en la parte del motor, muy peculiar, muy característico en los motores 5.7, como este es el caso. Sufren muchas veces de lo que es el árbol de levas. Se va las levas ya sea en el 7, en el 8, en el 6, bueno, va dependiendo, ¿sí? En este caso vamos a tratar de checar lo que son el fallo de encendido del 1 al 8. Nos damos cuenta que están todos activos. Aquí nosotros ya tenemos instalado lo que es el osciloscopio en el 2, en el 4 y en el 6, lo que es un banco, el banco número 2. Aquí los tenemos instalados en nuestros inyectores. Positivo a lo que es la señal de control y un negativo a lo que es masa. Tenemos instalado lo que es el osciloscopio. Vamos a tratar de entrar y vamos a graficarla. A ver, vamos a checar un poco lo que es la conexión y continuamos. Ok, señores, ya tenemos instalado lo que es nuestro osciloscopio en el 2, en el 4 y en el 6 en los canales A, B, C y D posteriormente, tomando en cuenta que el C
es el del cilindro número 6. Nos damos cuenta que aquí el A, el B y el D tienen lo que es señal de control en el circuito. El azul es el número C, el número 6, perdón. Y nos damos cuenta que no tenemos lo que es el circuito de control, lo que es el pulso por parte de la computadora, ¿sale? Vamos a graficarlo con una onda cuadrada y nos damos cuenta que todos, lo que es el A, el B y el D, tienen lo que es señal, menos el C, que es este de aquí, ¿sí? Aquí está marcando 12 voltios y pues bueno, se queda fijo lo que es la señal, no está haciendo lo que es el control, la computadora de motor por este lado. Vamos a corroborar nada más que sea efectivamente. Vamos a checar lo que es el cableado y pues bueno, tratar de detectar también lo que es el ruido que tenemos en la parte de punterías, porque esa es otro tipo de fallo. Más que nada, al parecer es una falla mecánica. Tenemos aquí dos fallas, una electrónica por parte de la computadora y una falla mecánica. Bien, señores, nada más para que quede entendido lo que acabamos de revisar ahorita. Aquí tenemos lo que es el diagrama de inyección de combustible, el control de sistema de control de combustible del motor 5.7. Aquí tenemos en esta parte de aquí arriba lo que es el PCM y en la parte de aquí abajo lo que son los inyectores. Empezamos por el 2, el 4 y el 6 y el 8 posteriormente, ¿sí? Teniendo en cuenta que tenemos un circuito común de 12 voltios y lo que es la señal de control por parte de la computadora de motor del inyector 6, que es el específico en el que tenemos lo que es la falla de encendido, ¿sale? En esta parte de aquí no estamos teniendo control por parte de la computadora, teniendo solamente lo que es la señal de común de 12 voltios que viene protegida por fusible, ¿sale? Aquí está, es esta señal que viene de el fusible M19 en el TIPM de lo que es este RAM 4000 5.7. Bien, aquí nos dirigimos a lo que es la carta de diagnóstico con referencia a lo que es el P0306 cilindro 6 misfire, ¿sale? Tenemos que seguir lo que es la carta de diagnóstico. Todos los códigos de falla por marca o genéricos cuentan con una carta de diagnóstico. ¿Para qué? Es una diagnosis guiada, ¿sí? Aquí te va diciendo qué pasos debemos de seguir de acuerdo a lo que es el código relacionado. En este caso tenemos el P0306, que quiere decir falla de encendido en el cilindro número 6. Aquí tenemos lo que es una lista de las posibles causas o lo que pudiera llegar a estar ocasionando ese código de falla. Te manda lo que es el circuito del ASD, que ese es el que ya revisamos, viene siendo lo que es el común para todos los inyectores y bobinas. Te dice que también puede ser lo que es el circuito de control, que es lo que checamos con el osciloscopio y con lo cual no tenemos pulso. Te indica también que puede ser lo que es la bobina de ignición, en caso del 5.7 y o lo que es el control del número 3 para el 3.7. Te pide también lo que es la bobina, te pide también lo que es la línea o el cable en caso de que trajera cable de bujía, la bobina como tal, la bomba de combustible con el filtro o el sedazo tapado. Eso pues ahora sí se descarta porque pues el vehículo sí arranca. Una restricción en la línea de combustible, la bomba de combustible como tal, el sistema de presurización baja también de la línea, lo que es el inyector,
una falla mecánica y por último tenemos lo que es el PCM, ¿sale? Aquí te dice que si el código de falla está activo, hagas un borrado de códigos, enciendas otra vez y detectes si se vuelve a encender lo que es el código de falla. En este caso borramos los códigos y bueno, se vuelven a hacer presentes, ¿sale? Y te manda después a hacer lo que es una inspección visual, ¿sí? A ver si tenemos una obstrucción, algún cable trozado. Te manda a checar las señales de los sensores CKP, CMP, el MAP, que todo esté bien. Es una inspección visual. Y por último te dice aquí Internal Engine Component Failure. ¿Qué quiere decir? Que si tú detectas alguna falla visual o sonora, en este caso, de algún componente electrónico interno del motor, bueno, pues te enfoques en ver lo que está pasando, ¿sí? Aquí te pregunta si encontraste alguna de las antes mencionadas. Bueno, en este caso le damos que sí y me dice repare si es necesario. En este caso, ¿qué es lo que estamos haciendo? Hicimos lo que es una revisión en la tapa de punterías. Quitamos la tapa de punterías para ver el sistema del tren motriz, ¿sí? En este caso tenemos aquí destapado lo que son los balancines. Tenemos el cilindro número 2, el número 4, el número 6 y el número 8. Este es el que tenemos el detalle, ¿sale? Ahorita le vamos a dar inicio, le vamos a dar marcha para que veamos cómo es que no está trabajando. O bueno, tenemos una falla en el lado de escape. Vamos a dar marcha y se dan cuenta, no trabaja al escape. Esta de acá no está trabajando, todas las demás trabajan, suben y bajan lo que son los balancines. En este caso no está trabajando el cilindro número 6 por el lado de escape. Le damos otra vez. Esto es lo que básicamente está ocasionando la falla. Ya para terminar decidimos realizar una prueba rápida aquí en nuestro banco o nuestro simulador para ver que todos los drivers de los inyectores estén trabajando correctamente o confirmar la falla que nos está presentando. Ya tenemos encendido nuestro simulador o nuestro banco de prueba. Vamos a buscar la marca Chrysler. Vamos a darle en el tipo de computadora, que es una NGC, y vamos a buscar el motor 5.7. Le vamos a dar continuar. Nos pide que encendamos la ignición. Ahí está encendida y nos pide que demos start. Es una prueba rápida, está trabajando ya. Y nos damos cuenta que en el inyector número 6 se queda encendido. ¿Qué quiere decir? Que en su momento no hizo funcionar lo que es el driver, o desde un principio, si nos damos cuenta, estaba encendido, no trabajó. Entonces vamos a realizar una vez más lo que es la prueba para confirmar. Estamos con la ignición en off. Chrysler NGC. Ignición. Se queda encendido y le damos a start. Y nuevamente se queda encendido lo que es el inyector número 6.
prueba de que su driver no está trabajando. Desgraciadamente a nuestro cliente previamente ya le habían hecho una reparación en su computadora y comentaba que continuaba de la misma forma fallando, ¿sí? Aquí que tenemos que hacer, hablar con nuestro cliente y comentarle que hay que hacer lo que es el cambio de su computadora, y aunadamente tenemos que hacer lo que es destapar su motor para diagnosticar también su falla en el árbol de levas. Nada más simplemente corroborar al 100%. Desgraciadamente tiene dos fallas, no es muy común, pero tampoco es imposible, ¿sale? Entonces ya tenemos lo que es el diagnóstico, falla de computadora y su árbol de leva gastado, que es lo que sufren esos motores 5.7. Por el día de hoy sería todo. Este es nuestro primer video. Tal vez con el tiempo va a ir mejorando tanto la calidad como la edición, como el audio. Y pues bueno, es nuestro primer video. Somos Centro de Servicio Luzard Veracruz. Estamos ubicados en Calzada Lázaro Cárdenas 242 en Boca del Río. Espero que pues este proyecto que estamos iniciando nos vaya bien. Y pues bueno, seguiremos subiendo más videos con más fallas, más diagnósticos. En este caso no se puede resolver lo que es la falla desde un principio porque pues tenemos que cambiar componentes, pero pues bueno, esperen más videos y gracias.